Myj podłogę, Nie myj. myją. Myj podłogę, myj. Myj, Kimku, myj. O tu myj, tu. No, myj podłogę, myj. Myj, no, umyj. A jak ładnie. Wszędzie, w kącie też. Ślicznie. Tu jeszcze, tu. O tu umyj, tu, no, umyj tu, umyj. To do buzi, nie? Myj tu, myj. Cześć! Teraz będzie jak? A? Sam. Ale masz. Nawet nie myśl. Walić. Masz. No sam, no. A co chciałaś z tym robić? No wiesz, Daj mu już. kurwa. No chciałaś będzie walić. No tam. Dobra, tam chuj tam. Twoja zupa. Jedz, a mam. No? Ja, a mam, tak. No. Tak. Pięknie, jajka to myję. Ślicznie. Ale nogę wsadzisz? No jest. Pomóż mi trochę. Wsadził ten do buzi chociaż raz. To późno. Am. Kurwa, mój dymek piękny. Am. No. Am. O jest. Am. No tak, no am. No. Ślicznie jest. Am. No co umie, nie? Kurwa, pod nogę. Dobrze. Prawą rączką sięgnie, no masz. Tak. Pokaż go takiego.